アプリシエイト高梨いつきです。フェアリーゴッドマザーアイズメソッド15色の才能。人は誰でも火地風水4元素15色の才能を持っている。その15色を組み合わせて無限の才能を作ることができるのです。これは来年還暦を迎える私が才能の目である15色の短所を自分も周囲も幸せにする才能として花開かせるために挑戦する行動の記録です。才能が開花するまで毎日更新の予定です。劣等感の塊で自己否定的で自己喪失し依存症になっていた私が、自己肯定して自己受容ができ、周囲や社会に貢献できる才能の塊になるまで、研鑽と鍛錬、挑戦と失敗を重ねていきますから、ぜひご覧ください。才能がいつ花開くかは誰にも分かりません。もしも途中で挫折してしまったらすみません。7月25日火曜日のダイジェストです。25日の午前中は動画編集、ルーティン、岡谷教室へ来ました。お昼は岡谷教室の片付け、諏訪教室へ荷物を運び、清掃工場に行き、自転車の受け取りをしました。夜は神社とお買い物、自転車の練習をしました。タイムラインはノートに書きましたので、ぜひご覧ください。15色の才能を伸ばす鍛錬と研鑽で行動した色にハートマークということで、火元素の才能です。赤色の情熱の才能の行動が、ウォーキング7492歩、ダイエット、栄養管理、体重測定、あとサイクリングをしました。黄色の創作の才能の行動が動画編集とブログ。風元素の才能です。黄緑色の拡散の才能の行動が Twitter、Facebook、YouTube、ノート、ホームページ、アメーバ、ブロガーでシェアをしました。水色の冒険の才能の行動が散策、旅や景色、空の写真、引っ越しの荷造り、諏訪教室に荷物を運び、岡谷教室の片付けをしました。青色の知識の才能の行動が日記の英訳。水元素の才能です。紫色の直感力の才能の行動がタロットカードリーディング、石井ゆかりさんのデイリー占い。ピンク色の愛の才能の行動がフェイスマスク、気象を乱し波を整え誰かに褒め感謝を捧げ、自分を愛して褒めました。薄橙色の共感力の才能の行動が皿洗い、整理、お風呂、薬、サプリ、ベッドメイキング、洗濯物を畳む。地元素の才能です。黄土色の経済力の才能の行動が買い物、両学長さんの動画。茶色のリラックスの才能の行動が昼寝と漫画。あと灰色の地道さの才能の行動が保険の手続きと防犯登録。それから陰陽の才能です。白色の浄化の才能の行動が換気、浄化、お香アロマオイル、ご先祖様にお祈り、家の神様にお祈り、清掃工場、洗顔と歯磨き、神社にお参り。今日は何色の才能を集中的に育てたかということですが、岡谷教室と2階の荷物を片付けて、水元素、薄橙色、共感力の才能を育てました。自転車の練習をして、風元素、水色、冒険の才能を育てました。報告は以上です。動画のチャンネル登録と高評価、ブログや SNS のフォローといいねをどうぞよろしくお願いします。動画の音楽は惜しむ、イラストはお基礎、文とナレーションを高梨月でお送りしました。最後の言葉いきます。自分の人生は自分のもの。人にも社会にも支配されない。人のせいにも社会のせいにもしない自分との一本勝負です。過去を悔やまず、未来を恐れず、この先が明日までかもしれないし、60年以上あるかもしれない。そんな人生のために今日一日に集中して楽しく生きます。今はの際まで希望を持ち続けます。この世界はすべて自分の魂の成長のためにあるのだから。神様と皆様に感謝します。I appreciate ということで英語の方に行きたいと思います。Introduction I appreciate I'm Itsuki Takanashi Please call me Tamma。Fairy Godmother Eyes Method 15 colors of talent. Everyone has the talent of 15 colors of fire, earth, wind, and water for element. The 15 colors can be combined to create endless talent. My 60th birthday next year. This is a record of the action taken to blossom into a talent that will bring happiness to oneself and those around them. It will be updated every day until the talent blooms. I had an inferiority complex, self-denial, self-loss, and addiction. I will be able to affirm and accept myself and become a mass of talent that can contribute to my surroundings and society.
I will continue to study and train, challenge and fail, so please take a look. No one knows when talent will blossom. I'm sorry if I got lost along the way. This is the digest of July 25th, Tuesday. July 25th, morning, video editing, routine, Okaya classroom, noon, cleaning up the Okaya classroom, carrying language to Suwa classroom, cleaning factory, picking up bicycle, evening, shrine, shopping, cycling, practice. I wrote the timeline in the note. Please take a look. So by training and studying to develop the talent of 15 colors, a heart mark will be displayed on the color I acted on. Fire element talent, the action of the talent of red passion, walking 7,492 steps, diet, nutrition, weight measurement, cycling. So yellow, creative talent action, video editing and blog. Wind element talent, yellow-green diffusion talent action, Twitter, Facebook, YouTube, note, homepage, amoeba and blogger. The action of the light blue adventure talent, walking adventure, so travel and scenery sky photos, making luggage for moving, carry luggage to Suwa classroom, cleaning up Okaya classroom. The action of the blue knowledge talent, diary English translation, talent of water element, purple intuition talent action, tarot card reading, Yukari Ishii daily fortune telling. So pink love talent action, face mask, beautiful after waking up, praise someone, praise yourself. The action of the light orange empathy talent, washing dishes, organizing, bathing, medicine, supplement, so bed making, folding laundry. Earth element talent, the action of the Oka economic talent, shopping. Real University President YouTube video I watched. So brown relaxing talent action, take a nap and comics I read. The action of the gray steady talent, insurance procedures, so security registration. In and your talent, action of the white talent for purification, ventilation, purification, incense, aroma oil, praying to the ancestors, praying to the god of the house, face washing and toothbrushing, visit to a shrine. So what kind of talent did I intensively raise today? I put away my belongings in the Okaya classroom and on the second floor and nurtured the talent for empathy and the light orange color of the water element. By practicing cycling, I developed a light blue wind element and a talent for adventure. That's all for the report. Video channel registration highlighting. Please follow and like the blog and SNS. Oshim for the music in the video. The illustration is Okiso. Text and narration were sent by Itsuki Takanashi. At the end, my life is my own, not controlled by people or society. It's a wonderful game with myself that doesn't blame people or society. Don't regret the past, don't fear the future. The future may be tomorrow or it may be more than 60 years. For that kind of life, I will focus on each day and live happily. I will continue to hope
until the end of time. Everything in this world exists for the growth of my soul. Thank you, God and everyone. I appreciate. じゃあまたね。バイバイ。